Halo Angsi, pura. Eh, Poro, honor ni Lambu ni binut sabson orang itu langkam losa. ya bingung kayak orang kota apa? Bo pro bami hroda. Orang. Kota rogorom sabu. Ekta. Ah ekta rogo fairong fayona. Hmm. Nogo habu do rombo. Nong apa nong tuh sak lah. Pulis oda bin do saka. Eh, Pa to mago sabu. apa enggak? Get tini ketam khalalena hine to. Ini song mak kayak tahu dol salah kan ada road block kan kayaknya nih song dong kata. Hello bab song phungka ham jotono. Bahai tong bai wan subo norok jotono ka no tong bai nai nai. Bab song chung miawo nugoi manka nine halale asram bare ni kaisa bisi Lambu bisi o. Kotor ma kaisa coba no ma hinjenai BJP bai tipra motha coba angla khandro buska no koi mana video aro khali chung police ni side ni simi si chung video no godo ayang ni side ni simi chung video no gya he adiba police rok bo botol ba khitar tongmani nugo ayang phaijing ni bo khitalai tongmani nugo awhai chung nugo ya tini miyawo je gotona anglai mani jagao tipra motha phaising ni kai saboni injo dongkha sabo tamungkha chung abo to chung nugyakho debana abo nugyakho ani thani video tongo haifano o video no abo phunukna moto video yawo amsuk kirema singse video je o borokni amo botol da hapka na tamo hapka saimaliya pura kagoi ses aro kagoi thanga amsuk kirema singsa kai nangkhabi naro chungo video khai nugo excite ni simi khali police ok kharmani police ok khitar jangmani fia police ok tamo khlaika abo to chung nugya ayang tamo ungkha abo chung nugya na nge tini kebo dus kuro hinke ke tini mai hamla amai gundugul ungla khamana wancho sabangke borok only sabano kasu hinke je BJP ni candidate ononto burano public kasuka je chajakli abono dhoka rikha o Lambu bisi hai jagao kubangma kok roi kalangjak bokok nargoi malia bo bini kok je samani o kok mungsapana bo o Lambu bisi o samung tanglia ya public joli jak khabono lama kaso lekha bo phayo ni khana kangke ya aro tamni bagoi nung ononto bura hingke nung ara wancha tuyoi nung edisi elaka o haboi nung camping khaina ne nai public ni kokom hai achaiga nung tiprasa omo titi edisi election ngoi tongo omo Bidhan Sabha ya titi edisi election o wanjoi ni kono samung gori je edisi election o wanjoi ni vote gori wanjoi ni samung gori nge nungkhai se wanjoi no tuyoi tamni bagai nung para haba camping khlainani chai to abongkha public ni sungmung public ni jolimani are nung camping khaidi gণতন্ত্র desh obo jotone adhikar tongo jani camping khlainani kebo bada khlaya febano wanjoi to phano tui tahani bagai nung tiprasa area o hap nung tiprasa burung tubui phaidi camping khaidi aro public joli gala khamo je wanjoi chuno camping go je wanjoi chine hamya khlainani chai togoi tongo je wanjoi chine additional seknani bagai chai togoi tongo sei wanjoi no nung tuboi tahani camping khlai amo public ni sungmung public ni jolimani nung ageni salo je jorao edisio nung 5 bosor nung ngoi thangka EM chawai thangka NBC chawai thangka afur toni loge wancha kore nung joto jaga na habai mano non ke wat kene kore tau ke nung tane habai meya ba tamle kiri ba tam khlai ke bano tamne baga wancha tui gori na nangka bano se wancha no nini hamya nai ble abo public ne kokane kokya ge miya na adet tamung kharo jungto miya nukha abahang laika ong laika na mobile bisungo kubang manukha
Phian nuk mani yagolo aboni ukulugo tamung laikya lambu. Abu keo soi miana jong abon phaising tinu jong kisa kok sale. Mia horni abhai একটা phaisinggo aro police rok para kawoi nokni duar lathi riwoi skagoi bihik busano daka chopariwoi khoroksa takuk binut deborma hinai bono romoi tlangmani jongkhanaka tebo je o amchaini sikla rok noromnani bagai police side oi tongone jongkhanai manka ingkai je binut deborma bo gothnao mojino tongthung mojino koraithung omaka ani wansukmani kok ani nok ganao kuno mungsa gothona angoi tonghanke angmo nainani bagai angma okhornai tini o binut debormani nok bai je romoi tlangjaknai borokni nok bai o gothona angmani gana si khoroksa public ani ti prasad dofani upore hamla angoi tongkhanke nung manik mandani je 105 aro tokko nangnani gun dorkar kori karon obo edc bisingo je sangoi tongthung nung manik mandani 105 aro nangna nangya inge bole ti prasani thui bo bini parabo gotona angoi tongmani no nugole bo nogo siring kasuk tongoi meya bini ti prasane upore hamla angoi tongole bo nogo siring kasuk tongoi meya ya deba inge abhakana bobo okhoroi nainani phaijakana support khaina phaikana ani ti prasano tini nogo bono duar sakakoi romoi tlangthaka police gunda no ma hanjenai bo abhaka romoi tlangka abo tongoi maya nge tini abhaka khanaka lambu bisio tini haina hai taisa lama block khlailai hinai khnai manka block khlailai hinai khnai manka norona updates dinai ang chungto video khlainai borok chung je jaga gothona angkhanke chungaro ma thangnai bajje sapanangoi tongthung motha bjp cpm congress je sapanangoi tongthung gothona mane no chungma thangnai ngenoro nang phunongnai angbo sogoinai te sarapcha hingke 10 ta ni bisingono sogainai nok update nugnai tamni baga lama block khaina hingke je romoi tlangmani borok no norok thiyogoi maroknai thaichungo ang samani je borok je charai omo kagoi thangmani angso kirima singjaka kakha botol la hapka tam hapka soime o borok no tabo khuai hospital tlangka yango to tlang malia yango tlang kangke bojaknai soklai tangjaknai lama se malia ta joto wanjui mangse bla aboni baga khuayo matlang khuayo admission ngam anthani video tongbang phunung mangala gabo dalai kirima singjamo abo youtube ni guideline no asu phunung mangala thui kubangma kagjak ama haro gabai gabono angte bisi sana thangya update gabono noro khanai na diang phun mai koksa ka kisan jaga gai nor kurungoi tongdi paithak jora kaham hamya update nor manai tongnai nor no renai gai osono kok te sana thanglia jotono no ambai malai nai next video